Já, komum daginn í þessari stafrænu vegferð okkar. Þetta svona kannski dagskráin í dag. Ég ætla aðeins að ræða tilgang tengjum ríkið sem straumurinn stór partur af. Við skausuna, strauminn, hvernig við tengjum ríkið og hvernig aðlar geta tengst straumnum. Og svo endum við náttúrulega í spurningum á endanum. Ef við aðeins til þess að tala tilgang tengjum ríki, þá þurfum við aðeins að fara í forsöguna. Þetta eru úr stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórna sem að við í Stafrænu Íslandi erum að vinna eftir. Fyrsta er eiginlega að við þurfum að vera mjög lipur í að fylgjast með örum tæknibreytingum og geta aðlagast þeim mjög hratt og hins vegar erum við að fara að setja fót rafræna þjónustugátt svo að allir landsmenn geti nálgast þjónustu hins opinbera og sinnt þeim erindum sem beinast að stjórnvöldum. Fyrr í dag var verið að kynna nýjan VF, Ísland.is, sem að er þessi miðlæga þjónustugátt. En til þess að það sé hægt að nota þjónustu ríkisins, þá þurfum við að vera í tengslum við allar stofnanir og all gögnin sem eru hjá einstöku stofnanunum. Og hvernig gerum við það? Það með því, með til dæmis, strauminu. Hvar stendur ríkið þá gagnvart í dag varandi vefþjónustur? Vefþjónustur í rauninni aðferð fræðin sem við notum til þess að tengjast þessum gögnum hjá einstöku stofnunum. Ríkið mikið til með SOAP vefþjónustur í dag. Aðgangsstýring af vefþjónustunum margskonar, til dæmis IP-filtering eða álíka aðferðir við að tryggja gagnastrauminn. Vefþjónustu innviðir eru oft byggð á eldri aðferðum og tækni, til dæmis Enterprise Service Bus, umhverfum og slíku og vefþjónustu gerð ekki samræmd. Oft fókusinn á gerð á vefþjónustum meira á innri mál eða einstök samskipti milli stofnana og ekki kannski hugsað út í að þetta þurfa að staðla þvert á allar stofnanir. Myndin til hægri sýnir kannski svolítið hvernig staðan miðu þetta er. Þetta eru svona margir bútasaumar á milli stofnana, virka vel í dag, eru mjög góð, en þetta það er svolítið erfitt að búa til nýjar tengingar. Hvert sér stafrænt Ísland ríkið svo fara í vefþjónustum? Við leggjum áherslu á restþjónustur, rest.json sem sagt, að gagna samskipti verði jafn og öruggari, jafn eða öruggari en jafnframt einfaldari. Áherslur eru á örþjónustur, svona microservices og gáma, þannig að þetta verður ekki risastórar sópþjónustur. Og að samræming verður gerð á vefþjónusta og gagnaskila með viðmiðum, sem sagt að við samræmum í rauninni hvernig við búum til vefþjónustunar og hvernig gögnin eru prinsipinu afhent og svo framvegis. Þannig að við erum í rauninni að stefna svona aðeins meiri samræmingu og skipulagi á gagna samskiptunum sem að myndin svo til hægri neðri myndin svolítið kannski sýnir. Þá komum við kannski að tilgangi tengjum ríkið verkefninu sem reynda samastendur á tveimur. Megin markmið er að samtengja stofnanir og fyrirtæki á öruggan máta svo að auðvelt og öruggt sé að skiptast á gögnum og gera gögn ríkisins aðgengileg og endurnýtanleg af mörgum. Lausnin er í rauninni Exodið sem var valið hérna fyrir þó nokkur síðan. Það tryggir okkur þetta örugga samskiptalag og svo vörulisti vefþjónusta og að búa til vörulista vefþjónusta og gagna auk gáttar. Og við gerð vefþjónustu og gagna módela. Vörulisti vefþjónusta og þessi viðmið eiga hjálpa ríkinu og öðrum sem að vilja nýta sér gögn ríkisins
að nýta sér þessi gögn, koma gögnum upp á gögnum og skrám og gögnagrunnum og vefþjónustum upp á yfirborðið, þannig að aðrir geta fundið og vita hver ætti að leita til þess að fá aðgengi að gögnunum. Úr þessum markmiðum urðu til tvö verkefni, það straumurinn sem íslenska Exode og viskausan sem vefþjónustu gátt, vörulisti og viðmið. Fer kannski aðeins fyrst inn í viskausuna en það verður fyrirlestu seinni í dag sem tekur á og fjallar viskausuna meira. Viskausan í rauninni vefsíða, samanstendur af vörulista, gagnamódeli og þrónahandbók og hugsanlega gáttar, sem að með leitavél, þar sem hægt að leita að skrám, að gögnum, að lýsingu á gögnum og fá upplýsingar á hvaða, hvernig, hvar þau að finna, á hvaða formi þau eru aðgengileg og þar með líka í rauninni hvert ætti að leita til þess að fá aðgengi að þessum gögnum hugsanlega ef það búið upp á það. Þróunahandbókin í rauninni svona alhliða þróunahandbók, API Design Guide meðal annars, sem að búa til þessi viðmið, þessi hjálparbók í rauninni fyrir þróara hjá Íslenska ríkinu og annara sem að vilja búa til vefþjónustur fyrir Íslenska ríkið, svo að við séum með eins mikið samstillt eins og hægt Snúum okkur nú reyndar að straumnum eða Exode. Hér smá saga af Exode. Þetta byrjaði í rauninni 2001 sem verkefni XT hjá Eistum og þau voru að reyna að leysa það að láta gögnin einmitt eins og við flæða milli stofnana og byggu þar að leyndi til lausn sem að meðal annars Evrópusambandið styrkti vel. 2015 komu Finnar inn í samstarfið og fór í samstarf með Eistum í að þróa áfram Exodið fyrir nýjumhverfi. Þeir Finnar settu upp Exodið hjá sér, þeir gerðu meðal annars Exode að frjálsum og opnum hugbúnaði, open source-uðu, og hafa síðan þá verið að satsa mikið á Exode í samskiptum sín milli landa. 2016 tók upp Færeyjar, svo Exode líka, kallaða Heildin og hafa verið að samtengja allar sína stofnanir innan Færeyja inn í Exode. Þú voru komin mjög langt með það. 2017 var svo nýs stofna, það Nordic Institute of Interoperability Solutions. Ísland var partner 2019 á nýs, erum þetta ekki full member, en við erum sem sagt í samstarfi við nýs í áframþróun á Exode-unum. Og 2018 verður maður að segja, það var mjög áhugavert ár, því að þar samtengdu Eistar og Finnar sín Exode, sína strauma saman, þannig að þeir nú getur og byggt ofan að því, getur núna Eistar og Finnar farið til hvers annars lands með lífseðil og fengi afgreitt líf út af lífseðila frá sitt hvora landinu. Við svo, á þessu ári, í apríl, var svo straumurinn lok, miðlagi hluti straumsins og allur straumurinn tilbúinn til notkunar og að tengjast núna seint í vor. Hvar straumurinn notaður? Hér kort yfir hvar allt í heiminum straumurinn einhvern veginn hefur verið settur upp. Finnar og Eistar eru náttúrulega með djúblátt og þeir eru, af því þeir eru kannski komni lengst með þetta. Heildin og straumurinn eru Ísland og Færeyjar. Og svo eru grænarpílur því að þetta eru aðilar sem hafa sett upp Exode á einhverju leiti, til dæmis Þýskalandi eitt land sem hefur sett það upp fyrir ákveðin geira, heilbrigðisgeira hjá sér. Gulu eru þá svo þeir sem eru að skoða eða eru með tilhörnar uppsetningar á því í dag. Hvað til dæmis hvernig notkunin á þessu? Exode. Þetta bara snapshot af heimasíðu hjá Finnunum. Notkun á Exode-unu, hversu margir stofnanir og aðilar eru tengdir og vefþjónustur eru tengdar inn á Exode hjá þeim. Það eru 27 stofnanir sem eru að bjóða upp á þjónustur inn á strauminn. Samanlagt, og það eru 59 vefþjónustur, samanlagt eru 141 stofnun á straumnum sem þýðir það að það í kringum 110
10 stofnanir eingöngu á straumnum bara til að ná sér í gögn frá hinum stofnanum sem svolítið áhugavert. Svo kemur hérna smá kynningamýnband af straumnum sem svolítið hjálplegt áðurum höldum áfram. Það að spila það. Rekstri nútíma þjóðfélags fylgir mikið magn af gögnum. Góð stjórnun og umsjón gagna eru því forsenda skilvirkrar og gagnsarrar þjónustu hins opinbera. Ísland skortir betri samvirkni milli upplýsingakerfa stofnana og sveitarfélaga. Gögn eru geymd þar sem þeirra aflað. Hver sér sín eigin gögn og þau eru oft á tíðum óaðgengileg. Engu að síður þurfa opinberir aðilar gögn hver frá öðrum til að geta veitt þjónustu sína. Hvernig geta stofnanir skipst á mikilvægum gögnum á öruggan hátt? Í fyrsta lagi á að vera auðvelt fyrir þá sem hafa heimild að nálgast þau. Í öðru lagi þarf að tryggja innihald þeirra. Engin utanaðkomandi á að geta breytt gögnunum á meðan þeim miðlað. Í þriðja lagi þarf að halda leynd yfir gögnum á meðan gagnaflutningi stendur. Það þarf að tryggja að engin geti skoða þau nema viðkomandi hafi leyfi. Straumurinn, X-Road, gagnabraut sem uppfyllir öll þessi skilyrði. Straumurinn gerir þjónustu hins opinbera, aðgengilega og sveigjanlega. Hægt að gera opinbera þjónustu sjálfvirka sem gefur stofnunum meira rými til að sinna kjarnaverkefnum sínum. Fyrst og fremst gerir straumurinn opinberum stofnunum kleift að deila gögnum sín á milli á skilvirkan og öruggan hátt. Straumurinn gerir stjórnvöldum einnig kleift að sjá heildarmynd af rekstri og sýnir hvernig stofnanir tengjast innbyrðis. Þeir sem hafa mestan ávinninga af straumnum eru almenningur og fyrirtækin í landinu. Þau njóta góðs af skilvirkari þjónustu og spara fyrir vikið mikinn tíma sem annars færi að fylla á deyðublöð og ferðast milli stofnana. Algjör snillt. Svo hérna stutt yfirlit hvers vegna ætti að nota X-Road og strauminn. Við tókum þetta út frá notandasögum og það í rauninni í pakkanum eitthvað fyrir alla. Fyrir forstjóra og forstjóra stofnunar, fyrir upplýsingaröryggisstjóra og persónufulltrúa, fyrir verkefnustjóra og þróara í þróunarverkefnum, upplýsingatækni stjórarnir eru sérstaklega, ættu sérstaklega að vera að horfa á, kerfistjórinn út af öllum skjölununum, og almenningur og fyrirtæki út af því að þær þjónustu sem getum búið upp á sem að X-Roti hjálpa til við að flýta fyrir að það verði að þeir fá betri þjónustu og hraðari þjónustu út af því. Arkitektur, almenni arkitektur Ísland.is byggt á X-Rot og hugsunaháttúrun okkar þar það að við Ísland.is sem þetta sameiginlega portal inn í til þjónustu ríkisins í samskiptum við X-Road við allar stofnanir í kringu sig með þau gögn sem að Ísland.is þarf á að halda og þar að segja einstaklingurinn sem að afgreiða sig inn í Ísland.is þarf á að halda. En hvað nákvæmlega straumurinn? Við erum búin að heyra almennt svolítið strauminn. Hér svolítið svona, byrjum að taka fyrstu skrefinni í tæknina. Straumurinn íslenska útgáfan af tækninni X-Road. Stafrænt Ísland eigandi straumsins fyrir hönd fjármálaráðuneytisins. X-Road gefur tölvum kleift að skiptast á gögnum á öruggan hátt og traustan hátt og vefsíða Íslands dæmi kerfi sem notar X-Road gagnasamskipti til að ná í gögn. Aftur á móti, hvað straumurinn ekki? Straumurinn semst ekki tól sem almenningur notar beint og til að nálgast gögn. Heldur þurfum við að nota í rauninni alltaf kerfi til þess að nýta X-Roadið. Hvernig virkar X-Roadið? Hér tökum við smá dæmi með þjóðskrá og Ísland.is. Við viljum tryggja samskiptin þar á milli. Í hverju stofnun fyrir sig einn öryggisstjórn frá X-Road. Öryggisstjórnin dulkóðar samskiptin á milli en líka með sérstök skírteini sem að tryggja það og auka traustið á að viðkomandi X-Road þjónn sé líka sá sem hann segist vera. Og það eiginlega lykilpunktur í X-Roadinu það er traustið. Það að segja að Ísland.is getur treyst því að X-Road þjónnin hjá Þjóðskrá Ísland sé raunverulega sá sem hann segist vera og öfugt.
Varandi öryggið, leyndin í samskiptum eru dulkóðuð, tiltækilíkin er hár því að við erum í rauninni svolítið verndu frá almenna internetinu að þessu leyti. Réttleikin, það engin milliliður, það ekki, samskiptin eru beint á millistofnana, það er alltaf ljóst að sá aðli sem að við erum að tala við sé sá sem að segist vera. Þolið, varandi þol, þá geymum við engin gögn. Það fullkomlega ábyrgð eiganda gagnana, þannig að eigandi gagnana þolir það. Rekjanleiki samskipta, það alltaf ljóst hver nýtti hvaða þjónustu hvenar. Það ákveðnir tímastimplar inn í kerfinu sem að valda því að við getum alltaf rakið samskiptin, þó svo við geymum aldrei gögn samskiptina. Og upplýsingaöryggisstjóri, það stjórn á hver hefur aðgang að hvaða vefþjónustum. Upplýsingaöryggisstjórn hefur fulla yfirsýn yfir hver hefur hvaða aðgang. Þetta mynd af sjálfu kerfinu, hvernig exótið í tæknilega svolítið byggt upp. Við erum með öryggisstjóna, hérna erum með dæmi tvær stofnanir og svo rekstraralegan hjá fjármálaráðuneytinu sem með ákveðin miðlæga hluta. Samskiptin á milli aðla sem að tala saman í exótinu alltaf beint við hvern annan. Aftur móti eru þarna ákveðnir miðlægir þjónar sem að til dæmis hjá rekstraraðila fjármálaráðuneytisins dreifa nýjum skírteinum á þjóna þegar skírteinin uppfærð. Það eru ákveðnar traustþjónustu líka sem að passa upp á það og valið er að skírteinin séu rétt og gefa tímastimpla frá sér í öllum samskiptum. Sem dæmi skírteini, það eru fjögur mismunandi skírteini notuð. Við erum okkar einn skírteinisstöð en það líka hægt að fá hérna, skírteini frá traustaðala, búnaðskírteini til dæmis. Samskiptin eru náttúrulega, þarna sjáum við sem sagt yfir sína, það er authentication key and certificate. Skírteini sem að við útbúum, signing key and certificate eru líklega sem við búum til líka úr í okkar skírteinastöð. Svo hægt að fá líka önnur skírteini fyrir innri samskiptin, milli innri kerfana og öryggisþjónsins. En hvernig eru svo samskiptin sjálf? Við getum náttúrulega ekki lengur tala frá einnig stofnu til annarar yfir almenna internetið. Við þurfum að tala í gegnum X-Road þjónin, öryggisþjónin, og það þýðir að við þurfum að hafa einhvern máta á hvernig við getum talað á milli. Og það er raunin einhvers konar DNS uppflyttingar sem að við þurfum að framkvæma til þess að auðkennast og vita réttar slóður innan X-Roadsins. Við erum sem sagt með þar ákveð kerfi, stigveldistré, sem að notað til þess að auðkenna bæði stofnanir og sagt, aðila sem eru á X-rótinu. Hér er dæmi umhverfi, þróunumhverfið okkar, það sem að stigveldistréð er líst, sem sagt íslenska X-rótið, þetta íslenska X-rót, er þróun X-rótið, er kallað ISDEF. Það er með fjóra klassa, education til dæmis og government, það er svona ákveðin bara flokkun á stofnunum og fyrirtækjum. Svo fær hver stofnun sinn member code og hvert subsystem fær hérna líka, það er sem þetta búið til hvert subsystem inn í hverjum hérna öryggisþjón sem gæti til þess að verið veður eða jarðskjálftar eitthvað þess að þetta. Þannig að allar veðurvefþjónustur getur verið safnaður undir sama subsystemi. Við ætlum bara einfalda að sýna núna hvernig þjónustut er tengd inn á einn öryggisþjón og svo hvernig er kallað í þann öryggisþjón. Og það sem við munum sjá sem sagt er að þetta er svona demovídeó. Það sem við munum sjá er það að vinstra megin er Ísland.is, hægra megin er sem sagt þjóskrá eða Origo og þar er verið að setja og tengja hægra megin inn í þjóskrá vefþjónustu sem að svo er hægt að kalla upp og verður kölluð upp í demónu frá Ísland.is. Þetta er sem sagt samtal tvekja X-Road þjóna.
smá yfirlitsmynd yfir, þarna sem sagt vinstra megin Islam.is og svo hægri megin svo þjóðskrá eða Origo í þessu tilfelli þess að geta búið til demovídeóið. Við þurfum fyrst að skrá þjónustuveitu hjá þjóðskrá, þarna það sem við sáum þarna það, þetta sem sagt, VF viðmót örgistjónsins hjá X-Road, hjá þjóðskrá eða hjá Origo í þessu dæmi og þarna vorum við búa til flokkun á vefþjónustuna. Þetta hefði getað allir verið veður og með öllum veður vefþjónustum hjá veðurstofunni til dæmis. Þarna var semst að búið til National Registry, hefði maður getað verið næstu við hvað sem nefnt, þetta bara alltaf flokka vefþjónustunar og til að geta talað eftir flokkum viðkvæðnana. Nú bætt við vefþjónusta í veituna, það einfaldlega farið þá á services, þarna höfum við möguleikana að velja rest eða sópþjónustur, við tökum rest og alveg frábært að geta bætt við skilgreiningu sem Open API 3. Það gerir það að verkum að allir endapunktar vefþjónustunar eru skráðir sjálfkrafa inn í X-Rotið og hægt að aðgangstýra ekki bara vefþjónustunni sjálfur almennt heldur niður á hérna, niður á endapunktin. Semst vefþjónustunni kölluð þjóðskrá. Hún er þarna komið þá bara inn, hún er svo virkjuð. Endapunktarnir skoðaðir, þarna allir endapunktarnir og svo hérna neðst svo aðgengi að þjónustu veitt. Og þarna fórum við inn í lista yfir alla aðra sem eru á X-Rotinu. Þar við fáum þannig að lista upp, við sjáum að hinum ein í rauninni adressuna sem við viljum gefa leyfi til þess að tala við. Mert við, nú Ísland.is komið sem sagt með tengingu og aðganga vefþjónustu hjá þjóðskrá. Hér svo sýnt einfaldlega hvernig þessi vefþjónusta kölluð upp. En út af tímaleysi þó erum kannski aðeins að hoppa yfir, en í prinsipinu verið að sýna hér hvernig adressurnar eru byggðar upp inn í X-Rotinu. Og við munum náttúrulega að hafa aðgengja þessu á vefnum okkar seinna meir. Hvernig tengjum við svo stafrænt Ísland, stafrænt Ísland ríkið? Við fjármögnum og framkvæmum tenginguna á vegum Stafræns Íslands með því að hjálpa stofnunum við að setja upp X-Rotþjónana og kenna á rekstur og notkun á þeim. Við búum til vörulista, vefþjónusta, greining, við greinum skjöl, greinum og skjölum vefþjónustur. Við vorum að ætlum einhvern veginn að búa til vefþjónustu gátt fyrir almenning og fyrirtæki og erum að búin að búa til API Design Guide eða þróunhandbók sem viðmið til að staðla gagnasumskiptin. Þetta raun okkar aðferð til að hjálpa ríkinu að tengjast. Helstu hagsmunaaðilar í þessum málum eru stofnanir sem vilja tengjast straumnum og taka þátt í viðskóðisunni. Origo sér hjá okkur að innleiða strauminn. Advania hefur séð viskausuna sem þetta búið til vörulistan við að þjóðsnagátt og IPA design og Stafrænt Ísland svo verkefnustjórinn. Hvar stöndum við svo í dag? Við erum sem þetta komið með miðlagt umhverfi fyrir strauminn, uppsett og í rekstri. Það hefur verið tekin gert öryggisúttekt á X-Rotinu af arkitektunum og uppsetningunum, hefur sem þetta verið framkvæmt. Við erum í samvinnu við 6 stofnanir, auk kerfa Ísland.is, við erum alltaf búin að tala við einhverjum fleiri og erum undirbúa að samvinnu við þær. Og það hefur verið settur upp öryggistjónar hjá fjórum aðlum, það er aft 2 með fulla tengingu, það er að segja þróun, prófun og framleiðslu. Hvað svo í gangi í dag? Það er áhersla er lögð á vefþjónustur sem eru nauðsynlegar fyrir mínasíður Ísland.is.
bæði eldri og það sem í þróun í dag. Einnig erum við að reyna að hjálpa að tengja vefþjónustur við stærri og minni verkefni sem tengist stafræn Íslands eins og þinglýsingar og réttarvörslugátt. En svo hvernig tengist ég umsókn strauminn? Í dag erum við eingöngu að fókusa á stofnanir. Við ætlum að byrja þar. Þannig að stofnanir geta í rauninni bara sent á stafrænt-ísland.fjör.is til dæmis og haft sem sagt samband við okkur ef við hafa áhuga á að tengjast. Þá setjum við í meiri forgang. Eða þau sækja bara, það líka hægt einfalt að bara sækja læra á og setja upp exóti sjálft á einn vegum. Það ekkert sem stoppar, þetta open source hugbúnaðar, það fullt af skjölum til og það hægt að gera þetta sjálf sem sagt. En hvað með aðra en ríkið? Já, það, í dag erum við einfallega að fókusa á stofnanir og þær vefþjónustu sem eru þar, byggjum það upp, fáum traust byggt upp þar og svo verum við aðeins að sjá til. Hver upplýsingar? Við erum með GitHub, bæði tvö org, Ísland IS og Digital Iceland. Einnig fullt af upplýsingum hjá á Exode Academy, ef maður leitar því. Exode NIS Knowledge Base, sem Confluence síða, með rosalega mikið magna upplýsingum og svo erum við undirbúningum með viskoði svona þess að handbækur strömsins þar. Og þá ég búin í dag. Einhverjar spurningar? Jú. Takk er það. Herði, já, bara fyrst og fremst Fúsi, ætla ég að segja vel gert fyrir að tala íslensku. Það sko hægara sagt en gert að tala hugbúnað á íslensku. Ég sjálf í hugbúnað geranum. Það bil helmingur allra talaðra orða á hverjum einasta degi ekki á íslensku. Þannig að fullt af góðum þýðingum í gangi hérna, sem ég tók eftir. Síðan erum við með nokkrar spurningar. Ég veit að það búið að flykjast inn, en fyrir ykkur sem ekki vita það ennþá, að þá sem sagt að spyrja spurninga í svona litlu Slido widgeti sem við hliðin á straumnum og þið geti hent inn dóti þar. Til að byrja með, Fúsi, hvað þurfa stofnanir að gera til að tengjast straumnum? Þessi spurning gæti hafa komið áður og demóaðir hluta Já. Því. Ég geti kannski bara ríkappað mjög fljótt. Já, stofnanir þurfa að sækja í rauninni skilríki til þess að geta tengst straumnum. Það sem sagt útlutað það sem kallast member code á hverja umsókn. Eftir það geta þau sett upp exót þjóna hjá sér. Við þurfa í minnstalagi einn fyrir þróunumhverfi, allt upp í þrjá til fjóra fyrir öll umhverfin, sem sagt þróun, testing, staging eins og kallast, og production, og til þess að hafa það ensku. Og sem sagt, og production ertu yfirleitt með tvo þjóna ef þú vilt hafa þetta í há uppitíma uppsetningu. Há uppitíma. Ég bara, þetta svo aðdanavert, sko. Ok, mjög gott. Vonandi var þessari spurningu svarað, annars sendum við bara e-mailið hjá Fúsa, bara beint eftir. Hérna, hvað, já, spurt er, verður sandkassa umhverfi í boði fyrir þróara? Já, það í rauninni í boði ef að farið og leita til þess að Exode Academy eða bara Exode almennt á internetinu, þá er nýs með sandkassa eða fólk vill bara einfalt að leika sér. En það líka hægt að tengjast inn í þróunar umhverfið á Exode og byrja að leika sér einfalda þar sjálf. Með einhver þá platgögnum Íslendinga og... Það inn í þróunar umhverfið má aldrei vera raungögn, það er alltaf að vera platgögn, þannig að það er allavega stefnan hjá. Spennandi, einhverju hakkarar mjög spenntir nú þegar. Hvað með langtíma vörslu rafrænna gagna og aðgengi að þeim? Þóttið svona kannski breið spurning, en kannski... Já. Þetta er mjög góð spurning. Gögn eru alltaf á ábyrgð stofnana. Stofnanir geyma gögnin og bera ábyrgð á þeim. Við erum í raunin ekki með nein gögn eins langt og mögulegt í prinsipinu. Þannig að við erum í raunin að vinna gögnin en stofnanir eru með ábyrðina á gögnunum sínum. Sem sagt að langtíma geymsla gagna á þeirra ábyrgð. Nægla. Síðasta spurningin, að ég veit til, eins og komið og sem ég held við höfum tíma fyrir. Hver verður kostnaðurinn og hvernig verður þetta verðlagt? Samanber fastur kostnaður per kall, sem kannski, já, API-kall, mæntanlega.
Í rauninni er að tala hvort að það þurfa að borga fyrir uppkalli vefþjónustur og það ef þó maður tengist inn á exotið. Það fer svolítið eftir hverri stofnun fyrir sig, hvernig hvaða laga umhverfi þau þurfa að reyfast í og reglar umhverfi, hvernig þau þurfa að gera. Sumar vefþjónustur verða vantalega bara einfallega ókeypis. Sérstaklega það sem við erum að tala með opin gögn eins og ákveðin veðugögn eða eitthvað þess að þar þó ég bara eftir ef ég bara tek sem dæmi þannig að það fer eftir þar eru kannski svarið kostnaðurinn við gögnin eins og segi er eins og með ábyrgðin á gögnunum hangir það svo ábyrgð í rauninu á stofnunum í dag Frábært, þúsund takk fyrir þetta yes. Fúsi,